Triprahastini lukurok Mia 24 March 2023 ni Sanjawo Tal ketalni logyo kaisa kising nugui belaino wana laikha Tamni bagai hinkei opti hai khlai waisapano agi nukjakhoni bagai je borok sanaton dharma khlai tangnai eba non Christian rok sal talno khulumani jeng jotono saimano opti hai khlai no talni tolobo kaisa kchung nukmani bagai tiprahastini tiprasarokbo khulumlaimani koktuma kasoi feika Parikha poni tripuri takukte bukurok abo bopti hai jeng srai khlaino sawi malayana CBS News reporters rok saklaika kaiba planet bumung Jupiter, Mercury, Venus, Uranus te Mars rok borok kaisa line chotonai Mars ni 28 ni horo nokha sakago nukjagana hanai tamni bagi hinke a kaiba groho borok kaisa equinox hapnai sanathang ke salno gurimang 25 Mars by 30 Mars ni bisingo kaisa line no phai sakpai bainai Astronomers Giri Swangir Nikogno Rugui Tumuna Sana Thangkangke Paine 27-28 ni Sanjawo Kaiba Apti Hai Chungmari Nukjagnai Nokha Sakawo Azarawo Kaitam Planet Mokol by Nukjanai Abro Unkha Venus Mars Tei Jupiter Tei Kaini Nke Mercury by Uranus Nke Telescope by Simin Nukjagnai